Hey guys, welcome back. This is Aisha. I'm making my child sleep. This is how my Somali friends make their children go to sleep. How you make their unug go to sleep. Baby, udewa hesta. Aye. Aye seho. Ani wakuchela ya? Seho aye. Hurudoi kale. Hurudoi kale. Ani wakuchela seho. Ani wakuchela seho. Huaya hua. Huaya hua. Ani wakuesta hua. Ani wakuesta hua. Hurudoi kale. Hurudomani kale. Hurudoi kale. Hurudoi mahani kale. Mahana ya. Seho. Ba. Ish. Sakachani wae. Ei wae. Seho. Maha. Hurudoi hale. Hurudoi kale. Huaya hua. Huaya hua. Hurudoi kale. Hurudamahani sale. Seho. Huya mahani kale. Seho. Hoya mahani kale. Hurudoi kale. Mahana